Asakthe Isak Kinimno piani, ato shi aktsülo tsa pisini. Ato kilonser Narendra Modi ye India gha khuno COVID-19 küsü akthe igha akelo toklu shilo akeu tsa pesino pitsani. Union Ministry of Labour eno Employment eno Nagaland State ye pekaye National Career Service Centre lo kupuklai mokemi lo mla tsüpeni keghenguno MOU jemchi shiluvea. Deputy Media Kilonser Y Patton ye Nagami ishi tiqheli milothe mqo pelono niza tsa akhoto shipe thalpeni ke ghoto tsani. Asakthe küpasüghi pikitsüni. Ato kilonser Narendra Modi no ighina pikeuno India gha kuye COVID-19 küsü akthe igha akelo akivishi sasü kichighilu eno toklu shilo ani kepi piani. All India Radio lono Mann Ki Baat küpüghü nigha kulo akemi qolo küsaje tsa akelo pano pikeuno itimi crore bitno tükha toikeuno COVID küsüvi sülveno akeu tsa pesino pitsü eno amlo kikhishi akeu tsa pesino pitsani. Pano pikeuno lothemi ampe 15 lono 18 dolo küsüvi sülvelo ipi akeulo apnyeto küthü eno bidi dolono saje lhotsüqo khalan sülva kepi pitsani. Pano pikeuno hi küsüvi sülo akeu ye aksü lono puto sülo anikeu gheno likhi kumo ikemu akipi laghilo ghi sukhro shitsüno akivishi philu yolu peni keghenguno shitsani kepi pitsü. Pano pikeuno khükami küsüvi hipau ye shilumasa kepi pulu tsükeu vechono nigha khuye akumto shikthelo ani kepi pitsani. Eno hipau lo COVID küsü mikhe ikighilo akeu ithulu akeu tsa pesino pitsü. Itaghi paye khükami qovilo kudo kughoilo apeni keghenguno pitsani. Eno ato kilonser Modi ye anileshi nigha khulo agho kivi ithulu masa akemi qolo tsülukeu tsaghi pesino pitsü. Eno tipau lo lakhi ye Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar tsükeu ghi pesino pitsülu. Pano pikeuno hi toikeu kümla kükha itimi qono akumto shi mla itha tsülo akeu vekla tsükeu vecheono itimi kütami lau ghi khülükeu shighi eno itaghi panongu vecheono nigha khu raji shitsüno kepi pitsü. Eno Modi ye itaghi nigha khuye akighithi eno alokütsü khuki yeghi shi akeu tsa pesino pitsani. Eno pano pikeuno nigha khulo ighono aji kipi shitsüghi akemi qoye akighithi sasü akivishi küsau pou shichekeu tsa ghi pesino pitsülani. Union Ministry of Labour and Employment eno Nagaland State ye peka khano National Career Service Centre for Differently Abled, NCSCDA hipau lo shekhe pukhu peni keghenguno Memorandum of Understanding, MOU, jumchi shitsani. Eno MOU hipau ye lu 29 lo Dimapur lono shiluvea. NCSCDA lo Assistant Director shi akeu eno keu Director General of Employment, NCE lo ghi shi ani keno Ram Kishore Sharma eno Employment Skill Development eno Entrepreneurship Nagaland lo Director shi akeu Chidin Yedan pama vecheono Union Employment Ministry eno Nagaland ye peka züqho shighi jemchi shilu. Eno Central ye Industrial Training Institute Campus Kushaibel Dimapur lo shitsüni ke ani. Eno hi kükhano nigha khulo center hipau 22 iqasülukeu shini ani. Tiye Rehabilitation Center for the Handicapped 1968 lo akeu kiqilono eno itehi NCSCDA akeu ye a 21 lo ani eno tiye state 20 ani ipi ani. Deputy Media Kilonser Y Patton ye ishi tiqhilim Nagami lothe mqo pelono nilikheni zatsa niu meshomi ghi niu akukhu aye khaghi nipu asüno phimi ighikiqo akivishi papetsü phime tsüpeni ke pitsani. Tuplani tsalani Kohima lono Kohima lotha kipimi khakulono ampe 50 tolukeu Jubilee ikhilo akelo paye lothemi kipimi qo vilo niu meshomi ghi niu kigha kiche akikhe lono pekho kighishe tsüma sakeu tsa pesino pitsü. Pano pikeuno technology ipi akeu lo kiphimi lakhi ye keu tuqhu dolono tipaqo pe thalu masa eno akiphi laghi loye hipau pesü veküpüna kepu kumo kepi pitsani. Pano itaghi pitsa akeuno kümtsü no city momu town lono phiyelu keu ye shimla ikemu paye lothemi qo vilo khile khile phiye aghinamo akhü kütsü shi phiye no akukhu shi akümla ithulu ni keghenguno thekrusa akelo toklu shilu masa kepi shikumto tsani. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC no pikeuno Manipur lo akikishe shini akelo BJP likhino wo akelo ighono pakta keu eno pulobisini akemi qoye keu qho ajilo kümsa ani keno pesino pitsani. NPCC lo President shi akeu K Therie no pikeuno BJP mqono NDPP eno NPF pishikhino akeu ye kimiye akeu tsa pesino pitsani. Pano pikeuno ayekipe eno aka kümtsü BJP no vecheono tsüno pewo akeu lo ighini keu lo shiaye dolo kishivenani eno akhoto shighi pututa chipiu lono achini ye shiluni keu ye kishivenani keno tipaqo pesino pitsani. Pano pikeuno BJP mqono pano likhi pano mqo ghola hilanono nigha kupe itha akeu lo thaigha keu tsa pesino pitsani eno pano pikeuno tribal timiqo ye nigha khulo RSS momu BJP no pano lo tsülono agha kupe itha akeu lo kimighi lo amo kepi pitsani. Eno Therie ye hipau lo pi akeuno achini ye loni chipiu akeu eno niu jumchi, niu meshomi ghi eno niu akhua ye niu no pepimesü ighikiqo khilemu pahamo eno tipaqo shikhe punguni keghenguno puthoa anani ipi pitsani. HIV küsü aza vecho angalau kitikhemo nikeu. Mishi akeu akhi küthü dolono HIV check ju shiru masa. Aza no ashaji ado achipi lono check ju shiluveno küsüghü ado achipi lono peithaluve aye angalau ye HIV kitikhemo nani. HIV check ju ye mishi kau shi kipiviki state kümtsü lono kümsa no jutsülu nani. Asütsa hipau ye Nagaland State AIDS Control Society vecho pithitsani.